à cette terre où l'emploi s'attend au déclin du jour, ne demande pas la joie, contente-toi de l'amour. Acceptez-lui, tout s'efface, la vie est un sombre lieu, où chaque chose qui passe ébauche l'homme pour Dieu. L'homme et l'arbre qui le sève manquent avant qu'il soit en fleur. Son sort jamais ne s'achève que du côté du malheur. Tous cherchent la joie ensemble, l'esprit rit à tout venant. Chacun tend sa main qui tremble vers quelque objet rayonnant. Mais vers toute âme, humble ou fière, le malheur monte à pas lourd, comme un spectre au pied de pierre. Le reste flotte toujours. Tout nous manque, hormis la peine. Le bonheur, pour l'homme en pleurs, n'est qu'une figure vaine de choses qui sont ailleurs. L'espoir, c'est l'aube incertaine sur notre but sérieux. C'est la dorure lointaine d'un rayon mystérieux. C'est le reflet, brume ou flamme, que dans leur calme éternel verse d'en haut sur notre âme les félicités du ciel. Ce sont les visions blanches qui, jusqu'à nos yeux maudits, viennent à travers les branches des arbres du paradis. C'est l'ombre que sur nos grèves jette ces arbres charmants, dont l'âme entend dans ses rêves les vagues frissonnements. Ce reflet des biens sans nombre, nous l'appelons le bonheur, et nous voulons saisir l'ombre quand la chose est au Seigneur. Va, si haut nul ne se lève, sur terre il faut demeurer. On se rit de ce qu'on rêve, mais ce qu'on a fait pleurer. Puisqu'un Dieu saigne au calvaire, ne nous plaignons pas, crois-moi. Souffrons, c'est la loi sévère. Aimons, c'est la douce loi. Maman, soyons deux. Le sage n'est pas seul dans son vaisseau. Les deux yeux font le visage. Les deux ailes font l'oiseau. Soyons deux. Tout nous convie à nous aimer jusqu'au soir. N'ayons à deux qu'une vie. N'ayons à deux qu'un espoir. Dans ce monde de mensonges, moi, j'aimerais mes douleurs. Si mes rêves sont tes songes, si mes larmes sont tes pleurs.